Mauliate ma di Tuhan pardenggan basa i. Ala boi hita marpungu di bagasan jabunta on dalam keadaan sehat. Nang songon i halak ito, eda, nantulang, dohot uma, dohot uda. Mauliate ma tutu di Tuhan. Sai didongani Tuhan do pardalanan ni halak oma dohot ito sian huta sahat tuson dalam keadaan sehat. Ate uda, ate oma. Nang pe songon i ma. Songon on ma hami. Pogos do hami ma. Nion ma hami ma, songon ma simatuangku. Nang pe songon i pambahenan nami tu hamu angka hulahula nami, angka uma, angka uda. Las ma rohamu ate ma. Songon i ma, mauliate. Jadi mauliate ma tadok tu Tuhanta na pardenggan basa i. Asi dohot roha boi hita marpungu dison dalam keadaan sehat. Molo manjalo goar ni gellengku, ima panggoaranku Repani Sangalaut. Nang pe songon i tu hamu inang dohot hamu amang dohot punguan raningku. Mauliate ma nunga disimbur hamu beremuna i. Tamba sehat ma, tamba ma margogo, naeng cita-cita ni angka beremuna i tercapai ma, ya, marsimakluman ma hita dongan inang dohot hamu amang. Nang songon i pe tu tulangku si Galingging. Mauliate ma tulang, ala poda-podamuna i, nunga dipodai hamu hami, jala nunga ditamiangkon hamu. Ndang na tarbahen nami manang aha, holan tamiang ma na niboan nami tu hamu angka tulangku, panjang ma umurmuna, angka na pahompu namuna, sai songon hami tamba ma rejeki. Nang pe songon i tu tulang Simarmata, mauliate ma tulang, ro hamu son tu bagasan nami on. Nunga ro hamu mamuda-muda hami. Au beremuna dohot borumuna dohot pahompumuna. Mauliate ma tulang. Panjang ma umurmuna tulang. Satop ma hamu dapot pahompu muse ate tulang. Alana ya, tulang, tu jabu on. Ama tua, bere. Tamiang ton, mudah-mudahan tong marpahompu tulang ate. Sehat-sehat ma tulang da. Tulang, tulang da. Panjang umur. Ima, ka na adong boi 2 taon. Mauliate ma. Nang